Sakit pak dengarnya. SR untuk sementara waktu sampai burung ini juara mereka kembali baru kita mulai.
Kicau. Urus lagi urus. Alah, itu nak turun. Kicau. Lima nominasi. Dalam sajinya penilaian di kelas yang terakhir. Kami ucapkan ribuan terima kasih atas kehadiran dan kedatangan kawan-kawan Kicau Mania pada acara Memelihara SGB Komando yang keempat. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih atas dukungan dan kehadirannya. Kita ambil yang kerja. Kalau yang kerja 5 kita ambil 5. Kalau yang kerjanya 6 atau 7 kita ambil 7. Kerja semua belum? Yang pasti 5. 5. Sekali lagi kami ucapkan ribuan terima kasih atas dukungan dan kehadirannya pada acara kami pada hari ini. Acara ini diketuai oleh Juara bersama Master Akibat, ditemani oleh si cantik lebih cerita Lupa. Andi dan Andi. Hasil kita tunggu seleksi 5 nominasi. Foto. Sekali lagi kami ucapkan ribuan terima kasih atas dukungan daripada seluruh sahabat Kicau Mania yang telah hadir pada acara kami, yaitu Megalator SGB Komando yang keempat, diketuai oleh Saudara Johan. Sumbang air itu. Jadi sini masih kita tunggu best of the best di kelas burung yang kami pertandingkan pada hari ini beserta sang juara umum BC dan SF beserta runner up BC dan SF. Ya, dapat 6 juara. Kita ambil 6 juara. 6 yang terakhir. Berdasarkan pantauan diri yang layak dominasi 6 juara. Mantap. Dominasi.
terakhir pada hari ini. Kelas yang terakhir mulai batu open. Masih kita tunggu pasar bendera merah hijau dan kuning. Merah berada di mana? Sini tadi.